Dan mo bak konpos, ena bann zwayon ki pe pouse. Kapav dan zot lakwizinn osi, zot pou gagn bann zwayon ki pouse. Ki zot kapav fer ar sa? Bon, zot pou aprann boukou kiksoz ar diferans gro zwayon so lake ek ti zwayon so lake. Premie step, zot plant sa bann lake ki pe pouse la dan bann plas dan zot later. Normalman, zot swazir, kouma mo explik zot, get bann kwin koumsa. Parski sa bann kwin la, nou kapav plant gran legim. Alor, nek pik li ladan, koumsa la, dakor? Li pou pouse li. Get kouma la mo'nn plante, zot trouve, get so lake ki groser avek. Sa enn gro zwayon so lake, li res bien gro. Dakor? Get mo montre zot, kas enn zot la. Get sa ki groser li ete. Me ti zwayon so lake, li res tipti. Nou apel sa tipti lake zwayon. Konpar li, get sa, konpar li avek sa, get sa ki groser. Sa se gro zwayon, sa se ti zwayon. Dakor? Ti lake zwayon. Aster, kouma zot pou reprodwir sa bann lake zwayon la? Zot pou gagn bann bulb ki vinn koumsa. Ok? La, zot dan liver, zot pou bizin enjoy li. Bulb la, li sorti koumsa. Lerla, dousman, dousman, zot pou trouv bann abey pou vini pou fer pollination dan sa bann bulb la. Mo trouv enn lot abey la, e li pe fer so pollination, li pe fer so travay. Dakor? Sa, se enn bulb pa ankor pollinate, me sa, se enn bulb ki pollinate. Si zot konpar sa de bulb la ansam, ki zot remarke, gete la, zot konpar sa de bulb la ansam, sannla so fler inn fini grene. Wi, sannla so fler inn fini grene, ek la, li vinn koumsa. Me la, apre 3 semenn, depi li fini pollinate, li vinn koumsa, zot pou trouv li form bann lagrin lor la. Savedir, sa bann lagrin la, li koumsa la, si zot pou kas li, montre zot, li bann lagrin nwar koumsa. Ok? Gete la. Ala. Se bann lagrin nwar. Savedir, normalman, zot pou gagn sis lagrin dan enn fler. Par exanp, enn fler koumsa, zot pou gagn sis lagrin. Ok? Ki zot fer avek sa lagrin la, mo explik zot. Mwa, normalman, mo atann li fini sek enn tipe. Kouma li pou sek, sa la pou fini vinn sek. Dakor? Fouy enn trou dan zot later koumsa la. Ok? Nek met lagrin la koumsa la. Ok? Ler zot pou met li koumsa, apre zot kouver li bien. Pa met ros lor la. Ala, pres li bien. Pou ariv enn sertenn ka, si zot bliye tir lagrin, si lapli tonbe, get la. Lor enn lake, zot pou trouv enn lot lake pe pouse. Zot pou bizin kas li, get li koumsa. Zot pou trouve bann boutir ki pou ete koumsa, zot pou bizin tir li. Si zot pa tir li, li pou fini sek, li pou tonbe. Zot pou bizin tir li. Sa, dan enn lake, zot repran sa mem lake la, zot nek met li dan zot later. Li pou pouse li. Get kouma mo pe fer. Li al pous lao li, hein, bann zenes. Bon. Savedir zot bliye tir lagrin la, lapli inn tonbe, lagrin la inn gagn delo, li'nn germinate lao mem. Sa osi arive dan zardin sa. Li'nn sot ladan, ti gagn lagrin ladan, lapli mouy lagrin la, li'nn germinate lao mem. Get la, mo ti fek sem sa bann lagrin la, get la, zot ankor trouv lagrin la lao, trouve? Savedir lagrin la, li mont lao li. Li fini seme, get kouma zot sorti, zot vinn bann bebe lake zwayon. Parey kouma sa, sa se mo plant kale, mo montre zot. Li vinn koumsa, mo'nn fek seme, get la zot sorti, zot pou grandi. Depi zot pou gagn lake zwayon plin ranpli kot zot avek enn zwayon ki zot pe al zete dan zot zardin. La, zot bizin, tou nou bann lake zwayon zot an fler la, parski zot pou donn lagrin. Mo espere zot finn konpran ki diferans ena ant gro zwayon so lake ek ti zwayon so lake, dakor? Ek zot finn konpran kouma pou gagn lake zwayon kot zot. Pran bann zwayon ki pe pouse, pa zet li, met li dan later, li pou grandi dan liver, li pou gagn fler, ler li gagn fler, lerla ki zot bizin fer li, zot gagn so lagrin, ler zot gagn so lagrin, zot resem li, li pouse. Mo explike ki ena enn bann lake zwayon, ler zot fini et pollinated, gagn bann lagrin ladan, sa bann lagrin la, ler lapli tonbe, li pouse, zot pou trouv lake zwayon pe pous lao lake zwayon, li pa pou gagn lake zwayon, zot kas li, zot replant li. Ale bann zenn, plante enn tigit lake zwayon koumsa dan Super U, pe vann lao 40 roupi. Se enn legim ki zot kapav fer avi sa, ki so lete, ki so liver, zot pou kontign gagne. Keep like nou, keep follow nou, mwa se Mister Stylist de Grand Gaube. Nou la, fek vinn for dan zardinaz e mo trouv zot dan mo lot reset. Bye bye. Ciao.